شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا. Лераме махкахой, вайн тахана 4 январь ду, 2017 год. Делан къинхетамца Гуьмсехь дӀайолуш благотворительный пункт ю. Мискачу нахана тӀеюху хӀуманций, продукты питания, бытовой техникаца, мебельца, массо а агӀо, вайга далур долу агӀо, гӀо-накъосталла дан нийят долуш дӀайолчий. ХӀара дахьараш, важа дахьараш бохуш, хӀокхаьрга дехар деш доцуш, шаьш вовшийн дага а бевлла, хӀокхара дона иштта гӀоштоьхна болх бу хӀара. Шайн йолчара дона луш йолу сагӀина хӀума дона царна а боккха Дела къинхетам хуьлуш бу дона, Дала церан къинош гечдеш дона, гӀайгӀанах хьалабохуш бу уьш кхана долуш къематдийнахь. Хаа дезарг, дича дика хиларг хӀун дона аьлча, хӀо дикачу белхахь дакъа лаца хьажар ду-кх. يا ربي يا رحمن، شكرا يا